Pagi itu, suasana subuh begitu tenang. Heningnya pagi dipecahkan oleh suara azan yang menggema. Khairul baru saja selesai menunaikan sholat berjamaah di masjid ketika langkahnya terhenti di depan rumah. Dari dalam kamar istrinya terdengar suara yang tak biasa. Mas, tolong Mas, udah, tolong, aku udah gak kuat, tolong, jangan, tolong, jangan, sakit. Suara itu penuh rasa sakit, diselingi teriakan nama seseorang, Hadi. Nama itu bukan namanya, membuat amarahnya memuncak. Khairul langsung berlari menuju kamar. Dengan penuh emosi, ia mendobrak pintu dan menemukan istrinya, Lastri, terkulai lemas di lantai. Tubuhnya dingin, wajahnya pucat, tapi tak ada tanda-tanda orang lain di ruangan itu. Dengan panik, Khairul mengguncang tubuh istrinya, mencoba membangunkannya. Namun sia-sia, ia menggendong Lastri ke atas kasur. Saat itulah ibunya datang. Melihat kekacauan di dalam kamar, ibunya menarik Khairul keluar, menenangkannya sambil berkata, Sabar, Nak. Biarkan istrimu dulu. Nak, dengarkan baik-baik ibu ya. Ini mungkin akan mengguncang jiwamu. Istrimu sebenarnya selalu seperti ini. Setiap habis subuh, dia berteriak-teriak seperti itu. Aku juga awalnya marah dan bingung waktu pertama kali mendengar teriakannya. Dia menyebut nama Hadi. Aku hampir membawa pisau waktu itu, Nak. Ibu sama seperti kamu, marah, juga bingung. Tapi saat aku masuk, tidak ada siapa-siapa selain Lastri yang tergeletak di lantai seperti itu. Sabar ya, Nak. Ibu hanya ingin